kebanyakan mami. Ya, emang aja dengar. Emang apa salahnya sih? Jadi orang ini Ya kagak ada salah. Kenapa sih lu? Kabarnya? Anggap aja itu bajingan lu. Buktinya dia kagak mau nerima kerjaan lu, ya kan? jadi kan masalahnya orang ini. Orang itu kan pekerjaan dunia. Jadi jembatan buat masyarakat ada masyarakat berdoa. Kalau nggak ada pengurus,
Apa?